'A fata. Nu juorno me chiammaje na vicchiarella e me dicette, Oi nè, famme 'o favore, aiutame a passà 'o muro 'e rimpetto, damme na mano, ja, bella figliola. Io zitto me mettette sotto 'o vraccio e subito 'a purtaje a chill'atu lato. Ma all'intrasatta 'int'a nu sbruffo d'oro 'a vicchiarella addeventaje na fata. Siccome 'e fatto chesta bona azione, te voglio fa avverà nu desiderio. Tu dimme chello ca te sta cchiù a core e annanze a ll'uocchie t'addeventa overo. 'A capa me girava a ciento all'ora, me dumannava, E mo che c'aggia dì? Che le rispongo? Salute? Sorde? Ammore? E comme faccio a scegliere accussì? Signora mia, io ve ringrazio assaje, le rispunnette cu n'ombra 'e pudore, si ve dicesse 'e sorde me sbagliasse. Che d'è 'a ricchezza si nun tiene ammore? Che so'? 'E denare si te siente sulo, si nun ce sta surriso ca te scarfa. Salute se ne va si soffre 'o core, si nun ce sta nisciuno ca t'abbraccia. Damme l'ammore, chesto aggio deciso, damme 'o pensiero 'e nu core ca t'aspetta, damme 'o calore 'e chella mano amica ca t'aiuta a passà 'o muro 'e rimpetto.